Hola amigos de YouTube, aquí estamos en un nuevo vídeo. En este vídeo les traigo un pack de efectos de sonido para sus vídeos. Bueno, lo primero será descargar este archivo WinRAR que les dejaré en la descripción. Ya descargado lo descomprimen y les dejará la carpeta con todos los efectos de sonido. Bueno, aquí algunos efectos. Holy shit. Headshot. Gay! Fatality. Bueno, eso fue todo. Suscríbete, da like y comparte.